Eka Manana Maxangu Mhinga ni vana ni vatukulu hinkwavo, Ndhavezitha Xilungwa ni tihosi hinkwato ta Van'wanati, eka tihosi hinkwato ta rikwerhu leti ti nga kona haleno, Ndhavezitha N'wamitwa, mutshami wa xitulu wa xikomitana xa tihosi ta rikwerhu, eka mfundhisi moderator Nyambi ni vafundhisi kuloni, ku katsa ni vafundhisi va tikereke tin'wanyana lava va nga kona haleno, eka n'wina va ka Njobyana na n'wina va ka Ngubyana, eka n'wina vakhandli hinkwenu ndza mi losa. Ndzi yimile haleno ndzi ri mun'wanati, ndzi ta vulavula hi mun'wanati. Nkulukumba kokwana tatana EPP Mhinga va hi nyengile hi n'hweti leyi yi nga hlawuleriwa ku tlangela swa ndhavuko ni swa ndzhaka ya tiko ra Afrika-Dzonga. Swimbeni swi lava hi sungula kwalano hikuva EPP a va ri mukondleteri lonkulu wa ndzilo wa ndhavuko. Evuton'wini bya vona kokwana EPP a va hanya swa ndhavuko wa xintima ni Xitsonga va tshunxekile va nga tisoli. Manuku ke ndzi pfumeleleni ndzi rhunga nkhancu lowutsongo wa nsusumeto lowu va nga va na wona eka vutomi bya mina ni le ka vutomi bya van'wanyana. Etinxangu hinkwato ni migilo hinkwayo xikan'we ni mikhuva ya Van'wanati ni ya Vatsonga a swi tsariwile hi inki ya nsuku embilwini ya vona. Nyiko leyikulu ya vona a yi ri leyi yo alela xilungu ku lunga Xitsonga hi ku hundzeleta. Vona a va yi kumile ndlela yo endla ku dyondzo na ndhavuko swi ku patsa swi ku kotlo swi nga lwisani. Eka vona ku dyondzeka a swi nga hlayi ku thala swa ka n'wina. Hi vutomi bya vona va hi kombile leswo swa koteka eku va munhu a tiva xilungu kambe a nga rivali Xitsonga. Va hi kombile leswo ku dyondzeka a hi ku tiva swa van'wana kambe ku dyondzeka i ku tiva swa ka n'wina. Swi pfuna yini loko munhu a dyondzekele ro a tiva ku ololoxa swiphiqo swa vanhu van'wanyana swa matiko yan'wanyana kambe a tsandzeka ku ololoxa swiphiqo leswi swi tsonaka varikwavo vurhongo? Nkulukumba EPP u hi kombile leswaku loko dyondzo yi ta va yi tirhe ntirho wa yona emunhwini, hi ta n'wi vona hi ku titsongahata, hi ta n'wi vona hi ku tshinelela vanhu va swiyimo swo hambanahambana. Leswo vonela van'wana ebodhleleni a hi mihandzu ya dyondzo kambe i ku kala ka vutivi ni ku lahleka. Hi swi vonile eka nkulukumba loyi leswo ku dyondzeka a hi ku papalata ndzhaka ya hina hi tsutsumela eka swa van'wana, kambe ku dyondzeka i ku dzika eka matimu ya ka hina. Swilo leswi swa ku xonga ni swi longoloxelaku EPP na tintangha takwe a va ngo swi vulavula hi milomu ntsena, kambe a va swi hanya evuton'wini bya vona, va swi endla hi mintirho ya vona. Kavula vona na tintangha ta vona a va tshembela eka xivuriso lexi ngo mintirho ya vulavula. Mintirho yi vulavula hi ririmi leri twisisiwaka hi mani na mani. Lava hi lava va nga koka masokisi, va kwinya mahembe, va nghenelela ngopfu entirhweni lowo tika wa ku hluvukisa tiko. Loko namuntlha mi hi vona lavo kota hina, Hi ri karhi hi tlatlambela, hi ringeta ku fikelela eka xiyimo lexi EPP a nga hi siya hi ri eka xona. Loko mi hi vona lava kota hina namuntlha hi nga tinyumi evuntima bya hina, loko mi hi vona hi nga si tsukula evutsonga bya hina, hi kumile nhlohlotelo eka vokota EPP. Loko mi hi vona hi tlakusa makatla loko hi famba, hi tiva ta ka hina, hi tinyungubyisa hi ta van'wanati ni vun'wanati. Loko mi hi vona hi yimisana na tinxakatimbe exitikisini xa vutomi, hi nga ti pfinyingi. Loko mi hi vona hi nghenelela etihubyeni ni le timhakeni ta tiko ra rikwerhu, mi hi vona hi chivirikela nhluvuko hina van'wanati, i nhlohlotelo wa EPP na tintangha takwe. EPP a fana ni library eka hina. Eka library leyi a kumeka tibuku ta matimu ya vantima ni Vatsonga. Tin'wanyana tibuku leti nge a ti ri eka library leyi a ti khumba timhaka ta le Mozambique, ta le Zimbabwe, ta le Swazini, hambi eMalawi. Tibuku leti a ti kumeka exifuveni xa EPP tin'wanyana a ti vulavula hi tiko leri loko va dya hlampfi va nga si hi kavanyeta ni ku hi bvanyangeta, kasi tin'wana a ti vulavula hi tiko ra van'wanati leri nga yiviwa ri tlhela ri biyeleriwa leswo va ri hundzula kampa ya swiharhi swona. Tin'wanyana tibuku leti a ti ri exifuveni xa EPP a ti tamele matimu ya yan'wana matiko ya Vatsonga ni van'wanati lawa ya nga xekeleriwa, ya pandzapandziwa ivi ku phemelaniwa hi wona. Tibuku tin'wana a ti vulavula hi tihosi ta Vatsonga ni tihosi ta van'wanati ni vasati va tona. Va longoloxiwile hi mavito ni swivongo, timpohlo ni timpama, tinghwazi na tinsungukati, vanhu va xindzhuti, vanhu va vumunhu, tihosi ta ntiyiso. Vamakwerhu, ma ri vona khombo leri hi welekeke. Lwandle ra hina ri tshwile, nambu wa n'wanati wu phyile, hina van'wanati hi pyile namuntlha, hi lo pyi hi tingana. Xana murholo lowu na ntangha leyi ya va EPP hi nga va khensisa ku yini eka leswi va nga hi endlela swona? Ku soma nkhancu wanga wa mavalavala mhaku ni tlhelelanyana eka mhaka ya ndhavuko na ndzhaka. Kulukumba EPP a vo ngo va mukondleteri wa ndhavuko ntsena, kambe mina ndzi ri EPP hi yexe hi xiviri xa yena a ri ndzhaka ni ndhavuko eka hina. Xikwembu xi ta hi karihela, na swikwembu swi nga hi xenula loko ho rivala leswi EPP a nga hi endlela swona. Hi ta hunguka loko ho ti rivarisa leswi va nga endlela swona va EPP, va Jan Stanley Ximati, va Masebenza, va DC Marivate, va SJ Khosa, va Muxe Nkondo na vamakwavo, va Mthombeni, va Khetho Nxumalo, va DZJ Mthebule na va Hudson Tsanwisi na van'wana. Loko ho va rivala hi ta biwa hi Xikwembu, na Xikwembu xi ta hi ba. Loko a ri n'wina va Mhinga na va ka Mhinga, n'wina va tiko ra ka Mhinga ni miganga ya rona, xikomu xi wile, xi rholeni, hikuva dyundze ra Ndhavezitha ra ha navile. Loko a ri wena N'wanati EPP, hi nga ku yini? Na wena a wu ta ku yini loko van'wanati va ku koweta? A wu ta arisa ku yini? Xa hina i ku khensa. Ntsena i ku khensa ka mbyana yi ngo pulutela ncila, hikuva ndzhaka ni ndhavuko leswi u nga hi siyela swona swi hava nxavo, swi hava mpimo. Hi ta sala hi ku tsundzuka N'wanati. Famba u ya hi rungulela. Phu choyoyo, xa mina i bangu.